Tekrardan iyi akşamlar Volkan Bey. Nasılsınız? Ben iyiyim, sizler de iyi olun. Sizler bizim kardeşlerimiz, emekçiler. Daha sonra büyüyeceksiniz, serpileceksiniz, gelişeceksiniz. Sizden önceki müdürlerinizde olduğu gibi sizi müdür göreceğiz. 10 sene sonra müdür olacaksınız. İnşallah diyelim. Birçok öyle değerli dostumuzla beraber yola çıktık. Onlar şimdi hepsi sizin müdürleriniz. Sizler de bizim kardeşlerimiz, emekçi kardeşlerimiz. O yüzden sizi önemsiyorum. Biliyoruz. Büyüdük zaten, biz de röportaj yapıyor. Siz de 7. yılım benim de. Boğaz'ın İncisi'ndeyiz. Evet. Güzel bir konser olacak. Neler söyleyeceksiniz? Ya çok güzel mekanlar açıldı Türkiye'mizde. Özellikle İstanbul ve büyük şehirlerde. Biz de o mekanları destekliyoruz. Gerçekten öyle. Yani bizim sektöre büyük hizmet. Yani bunları yalnız bırakmamak lazım. Ben mekancılığı bırakmıştım ama kıramayacağımız insanlar araya giriyor. Bu akşam çok inandığımız, görüyorsunuz, 216 yeni bir konsept. 1-2 aylık. Daha doğrusu bebek. Bebek büyüyecek, serpilecek, gelişecek, sizler gibi büyüyecek. Bu akşam onlara destek vermeye geldik. İçeride çok değerli dostlarımız var. Güzel bir gece yaşayacağız. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Yeni projeler var mı? 2022 yılını sahnede karşılayacaksınız. Evet, yılbaşı bizim çamaşır günümüz biliyorsunuz. Neyse. Antalya'dayız. Ondan sonra yılbaşından sonra bir 6 ay çalışma kararı aldım. Çünkü albüme hazırlanacağım. 20 Haziran'a kadar konser almıyorum. Defteri kapattık. 4 Ocak 20 Haziran çalışmayacağım. Sadece yeni albüme hazırlanıyorum. Güzel eserler var. Onları sindirmem lazım. Bedenime uygun eserleri seçmem lazım. Dolayısıyla 2022'de albüm diyebiliriz sonbahara doğru. Vallahi çalışıyoruz. Mesleğimizi aşkla yapıyoruz. İçinde insan var. İnsana vurgunum. İyi insana aşığım. Daha da vurgunum. Güzel insanlarla yolculuk yapıyoruz çocuklar. Yani çok mutluyum. Yeni besteler mi olacak? Yoksa Yeni, hepsi yeni. Hepsi sizin şarkılarınız mı? Benim değil, Seçmece. benim değil, seçmece, karışık yapacağı çok değerli üstadlar var. Onlardan da eser alıyoruz. Ya önemli olan şu, biliyor musun? Bir eseri aldığın zaman eğer bedenine uyuyorsa elbise gibi düşün. Eğer içine girebiliyorsan, o bedenine uyuyorsa o senin oluyor zaten. Çok da önemli değil. Alttaki imza önemli değil. Çok saygıdeğer bir şey alttaki imza ama o eser zaten senin oluyor. Yani alene Altan Çetin'in. Benim değil ama Volkan Konak diyorlar. Evet. Önemli olan eserin sevilmesi. Peki yılbaşında da Antalya'da olacaksınız. Bu pandemi süresinde galiba sahne almadınız. Onun dışında hiç yılbaşında evde oturdu mu Volkan Konak? 30 yılda bir kez oldu. O da pandemi, o virüs çağına girdik. Dünyanın yakasını bırakmayacaklar çocuklar, sizlere söyleyeyim. Dünya iyi gitmiyor. Yani o virüs çağına girdik. Biri bitecek, öteki başlayacak. Umarım savaş çıkmaz. 3. Dünya Savaşı çıkabilir. Yani dünya iyi gitmiyor. Büyük bir sevgisizlik var. Biz de Ağustos böceği gibi insanlara moral, umut, neşe vermeye çalışıyoruz. Kırıp dökenlerin o kırıp dökmeleri biz yamatmaya çalışıyoruz. İnsanları bir arada tutmaya çalışıyoruz. İnsanlara umut, moral, neşe vermeye çalışıyoruz. Ama iyi gitmiyor. Fakat ümitsizlik de bize yakışmaz. Biz yine ümitli olmalıyız. Yine kaldırıp başımızı gökyüzüne bakmalıyız. Çünkü yaşamak şakaya gelme, ciddi iştir. Yaşamaya kıymet vermemiz lazım. Pandeminin dışında hayatım hiçbir cumartesi pazarım olmadı. Olmadı ama bu 6 ay dinleneceğim. Hem albüm çalışması olacak hem de bir nevi dinlenmesi. Evet, dinleneceğim. Peki müzik piyasasını nasıl buluyorsunuz? 2021 yılı müzik piyasası için pop müzik, rap müzik, Türk Çok sanat başarılı müziği, ya. rock müziği. Çocuklar bir şey söyleyebilir miyim sana? Hiçbir futbolcu başka bir meslektaşını eleştirmemeli. Hele mikrofon, kamera önünde. Dolayısıyla herkes bir renktir ya. Vallahi öyle düşünün. Hepsi lüzumlu ve lazımlı diye düşünüyorum. Yeter ki müzik yapanların sayısı artsın. Yani keşke daha fazla olsa. Çünkü onlar bizim, yani dedim ya, neşemiz, moralimiz, gökkuşağının renkleri bunlar. Renkleri tokuşturmamak lazım. Hepsi lazımlı. Dolayısıyla 2021 çok güzeldi. Çok değerli dostlar. Biz de televizyon programı yaptık. Pandemi sürecini öyle değerlendirdik. Ondan sonra Hakan'ın, Sibel'in ve Hüsnü'nün programına destek verdik. Yani güzel geçti ama mutsuzluk var. Toplumda mutsuzluk var. İnşallah. Bu da bizim suçumuz değil ama biz yine de mesleğimizi yapmaya çalışıyoruz. 2021'de çok başarılı çalışmalar. Rap'te çok güzel şeyler oldu. Takip ediyorsunuz. Ediyorum. YouTube'dan çok güzel sesler, çok güzel çalışmalar çıktı popta veya özgün müzikte. Valla çok başarılı gidiyor Çok gençler. özür diliyorum. Acaba Volkan Konak böyle bir derleme yapar mı yeni jenerasyonla? Ya Yani hepsi böyle benim, farklı bir şey. hepsi benim kardeşim, evlat, hepsi can. Ama benim klasiğim, ben biraz eski araba sürdüğüm için klasikçiyim böyle.
Ben Zeki Müren, Neşet Ertaş ve Cem Karaca. Ama gençlerin hepsi çok başarılı. Hatta televizyon programına konuk ettik. Hepsi pırıl pırıl gerçekten. Melek Mosso'lar olsun, bizim diğer çocuklarımız olsun, bizim Karadeniz'in çok güzel ekinler olsun. Çok başarılılar, hepsi çok başarılı. Yine bizim bir kızımız vardı yine öğretmen olan, edebiyat öğretmeni. Neyse, bunu keserseniz. Tamam. Neyse, yani gençlerimiz çok başarılı. Çok başarılı. Hepsinin yolu açık olsun. İnşallah diyelim. Ben her zaman yanlarındayım çünkü çocuklar son söz. Bak size bir şey veriyorum. Bir mum ışığını veya bir mumla diğer mumu tutuşturduğun zaman o mum ışığından bir şey kaybetmez. Ne demek istediğimi anladın mı? Dolayısıyla ben paylaşmadan yanayım. Yarın yanağından başka her şeyimi, bütün ünvanlarımı paylaşırım meslektaşlarımla. Dedim ya, bir mum diğer mumu tutuşturduğu zaman ışığından bir şey kaybetmez. Çok teşekkür ederim. Bir sözü bitirelim. İyi sahneler olsun. Sağ ol sevgiyle. Yüce dağdan aşağı